عليكم مبروك رمضان مبارك سعيد كما العاده. معكم لطيفه دائما من لا ال دو تالون، دائما مع تريتور فرانشيبيد. اليوم غادي يكون وصفات خفيفه، يعني ذكرنا من الاول ان كنعملوا الناس اللي ما عمرهم دخلوا الكوزينه، واليوم غادي نوجدوا دي غولو دو سورت دي غولو. Alors, bonjour tout le monde, c'est Latifa, le traiteur Franchimede, qui se trouve dans les Halles de Talence à Forum, l'arrêt Forum. On va présenter deux rouleaux, un au saumon et un avec des filets de bœuf. Voilà, on passe à les ingrédients. Alors, غادي نطلبوا شرائح ديال لحم البقر، هما اللي موجودين عند كاع الجزاره وعند لي تورك اللي كيتباعوا بارتو. غادي نحتاجوا الفرماج وسيون جبن ادام ولا اي نوعيه من الجبن اللي كيكون مقطع. غادي نحتاجوا شرائح ديال الصومون، غادي نحتاجوا الهريسه واي نوع من الجبن، ماشي ضروري يكون ساموغي، غادي يكون اي نوع ديال الجبن اللي كيتدهن. وغادي نحتاجوا الزيتون كحال، بطبيعه الحال غادي نحتاجوا الخبز ديال البيتا معروفه اللي كنعملوا بها ساندويشات ديال اوتاكوس. وغادي نحتاجوا بابي سلوفان هو اللي غادي يعاوننا باش نكملوا العمليه ديالنا. Alors, on a besoin des filets de bœuf, ça c'est le filet de bœuf fumé. On a besoin du fromage edam ou n'importe quel fromage. On a besoin des filets de saumon. On a besoin d'un peu de larissa. On a besoin du fromage tartiné, n'importe quelle marque de fromage. Et on a besoin des olives coupées en petits morceaux, d'olives noires préférables. On a besoin de pain pita. Le pain pita, il faut faire attention quand on l'achète, il n'est pas cuit. Moi, je l'ai fait passer dans la poêle aller-retour vite fait. Et on a besoin de papier cellophane pour finir la recette. On va passer au travail maintenant. Papier cellophane. يعني الانسان ابخي يقدر الانسان يعمرها كيفاش ما بغى. يعني غير الحاجه البسيطه اللي حنا ذكرناها في الاول. هذا ما فيش حتى هو عليكم كيزبق. Voilà. Après on peut garnir avec tout ce qu'on veut. C'est juste l'idée, et après chacun de nous choisit sa recette lui-même. On va prendre juste le papier. On va prendre du pain. La partie qui est bien cuite, on va le faire à l'extérieur. Voilà. Et j'ai oublié de feuilles de salade, j'arrive ici. Alors, et la salade était déjà propre, déjà nettoyée, déjà préparée. Alors, première des choses, on va tartiner un peu de harissa. يعني في الأول غادي ندهن شوية ديال الهريسة، هذه ديال الصومون، هما كتبدا شوية د الحار، شوية ديال الهريسة. شويه ماشي بزاف، ابري على حسب الاختيار ديالكم. من بعد نحتاجو نعملو لا تارتين ديال الفرماج ديال الجبن. ابري اون فا ريتارتيني الفرماج كوم سا va se mélanger les deux en même temps. فوالا. من بعد غادي نديرو لا سالاد ديالنا، نحاولو نديرو غير الاوراق. Après on va mettre de la salade, on va faire que des feuilles, on enlève le cœur, c'est des feuilles. وغادي ناخذو بالاول غادي نعملو شرائح ديال الصومون. Alors la première on va faire du saumon. ما محتاجينش نعملو هاد الجهه هادي، حيت ملي كنروليو وكندفعو شويه راه كلشي كيمشي لهاد الجهه هادي. On n'a pas besoin de remplir cette face là, on a besoin de faire juste le 3/4 et on laisse la petite partie pour bien finir le rouleau. Et après on prend le fromage. Voilà. كناخدو الفرماج معنا. الافضل يكون مقطع مستطيل، هيدا احسن. ومن بعد كندوزو لمرحله الزيتون. On va commencer à rouler. كنشدوها مزيان من الجناب
حنا كنسدو وهي كتبعد المهم تكون عندنا bien ouvrir et après on va prendre le papier film, on va bien serrer وكنزيروها مزيان يعني ملي كنثبتوها مزيان راه كتعاوننا باش كتبقى شاده من بعد. غادي نخليوها على جنب. On va la mettre de côté, on va passer au deuxième rouleau. دائما الخبز المحمر غادي يكون تحت، يعني هو اللي كيبان في الواجهه، وغادي نستمروا ما غنعملوش دابا الهريسه حيت استعملناها مع السمك. غادي نستعملوا غير الفرماج، وغادي نستعملوا الشرائح ديال لحم البقر باش كتجي وحده حاره وحده كتجي يعني عاديه صافي، حيت الحوت كيبغي الحار. On va pas utiliser l'harissa parce que le poisson il aime l'harissa mais pas toutes les viandes. Après si vous aimez l'harissa, vous pouvez la rajouter dans tous les rouleaux. Ça n'empêche pas de le faire. C'est pas interdit, c'est juste les goûts et les couleurs. À peu près c'est la même technique, mais on essaie de changer juste les ingrédients. هي نفس الطريقه ولكن كنحاولوا نعملوا بزاف ديال الحاجات. ابخي تقدروا تعمروها بالثوم، تقدروا تعمروها بهذا بالدجاج، ولكن الدجاج اللي غتعمروها بالدجاج خصكم تخلطوه مع مايونيز باش ما كيجيش ناشف وكتجي كريموز من الداخل. هنا غادي نديرو العكس، غادي نعملو الفرماج لتحت هو الاولاني. On va faire l'inverse, on va faire le fromage d'abord, après on va faire le reste. هنا نثبتوها وغاديروها كما درنا في المره الاولى. On va faire la même technique au début, bien serrer. Après, toujours avec le papier film, on va bien serrer. Voilà. وغادي نخليوهم واحد المده ديال نص ساعه وغادي نرجع معكم للتقطيع. احنا رجعنا لكم باش نوريكم العمليه النهائيه وعمليه التقديم وكيفاش غادي نقطعو، كيفاش غادي نزينو، وكيفاش غادي نانستاليو لي غولو ديالنا في واحد لابلانشا هكايا ولا في اي طبسيل عادي ولا ابري كيبقى التخديم لكل اختيار. On est de retour pour vous montrer comment on va couper notre rouleau et comment on va faire la finition et comment le présenter dans un plateau, une plancha ou une assiette comme vous voulez. Alors on va commencer par celui-là de saumon. Après le passage de 30 minutes, le minimum qu'on peut faire. Mais si on peut le laisser 1 heure, il n'y a pas de souci. Vous pouvez le préparer le matin et l'utiliser que le soir. غادي نحطوها وإلا قدرتو ديروها في الصباح وتقدموها حتى العشيه ما كاين حتى شي مشكل، بالعكس شحال ما طولتو في تخليوها في الثلاجه ولا في لا تمبيراتور نورمال ديال لا كوزين ما كاين حتى شي مشكل. هذه ديال السومو انا كندير ليها طرتيني ديال الفرماج من الفوق، ندير الفرماج عاوتاني اي فرماج، ولا بعض المرات كندير ليها العسل لي زاموند فيلي كتجي يعني سالي بيمونتي اي سكري ثلاثه بهم. يعني في الكوزينه كتبقى الاذواق ديالك وتقدر تختار بعض الاشياء او من خلال بعض المكونات بسيطه تقدر تعمل بزاف ديال الحاجات. يعني كتعرف غير لا باز ديال المطبخ، لا باز ديال المكونات، وابخي لك ولا لك الاختيار. نبدا بحال هادي. On met la tartine du fromage et des fois je mets aussi le miel et les amandes affilées avant de le couper. Ça donne un autre goût. Ça fait un peu pimenté, un peu salé
et un petit peu sucré, ça donne envie de manger et de faire un petit peu de douceur avec le piment. Voilà. وكنزوقوها باش نشبه الكحل. Et on la décore avec des sésames noirs. Et si vous n'avez pas sésame noir, sésame doré normal. Et je préfère le noir avec le blanc, ça fait classe. Ça fait joli, ça donne envie de manger. Ça fait le jour et la nuit. Voilà. On va commencer à couper. On coupe toujours les premiers. C'est toujours le chef qui mange les premiers morceaux et les derniers. Alors. On les coupe un petit peu en travers, pas tout droit, mais comme ça va nous faire quand même un croûte. Voilà, كنقطع الجانبية شوية باش كتعطينا قوام جميل. هنا كتعطينا كل الألوان. عندكم ها هو السمو، الفرماج، لو نوار ici, ça fait joli. Et après beau, on va voir. après كتعملوا اي حاجه تذوقوا بها. هذا كنخليه طبيعي باش كيعطي باش ما كيتفتحش ملي كنبغيو ناكلوه. كتجينا سهله في الاكل. دابا كاين اختيارات ديال لي بيك اللي كنعملو فيهم الوان وفيهم بزاف ديال لي ديكوراسيون اللي تقدروا تذوقوا بها ولا تخليهم طبيعيين. احنا كملنا البلاطو ديالنا، يعني دار في نص ساعه ولا 45 دقيقه، يعني نطوني نلويوهم يرتاحوا شويه. عندكم بلاطو التقديم ديال جوج ولا ثلاثه ديال الناس، تا ديبون واش كياكلوا بزاف ولا لا. هانتوما تقدروا تحطوه مع العصير، تحطوه مع الزيتون بحال مع لي شيبس، مع اي حاجه. Voilà, le plateau est terminé, comme vous voyez. On peut faire le présenter avec un peu de chips, c'est pour l'apéritif, un peu de chips, un peu des olives. Et vous avez le saumon et la viande, celui qui ne mange pas de poisson, il y a aussi de la viande. On peut faire aussi végétarien, avec uniquement des légumes râpés et des fromages. Voilà. Ben, je vous souhaite bon appétit à tout le monde et à la prochaine recette, et ça sera avec plaisir.